Sammy Rolyo sa konseho, Sammy Rolyo ang kagawad ko, Sam Ruz ang atonita sa atong iulat na report. Nagambay sa atong balota, Sammy Rolyo, Romayo, Kaforma, panginabuhi sa katawhan ang importansya, infrastruktura, housing project pa. Sihat sa tulubahon, Samro sa atong mata, sa bahas sa imaldaon, Samro sa kadayanon. Ikanamis na atong Sammy Rolyo, abogado pa. Dakok na himo iyang pagservisyo sa atoa. Kung dahil Sammy Rolyo sa konseho, udahog ko sa bagong pamanan ko sa distrito. Hey! Sammy Rolyo, Sam Ruz ang kagawad ko. Sammy Rolyo sa distrito. Sammy Rolyo sa Romayo. Sammy Rolyo, Sam Ruz. Pagkakagawad, Samuel Evaldo Rolyo, ikaduhang distrito sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Karumayo, Sammy Rolyo, numero 25 sa inyong balota. Sam Ruz, Sammy Evaldo Rolyo, pagkakagawad, Sammy Rolyo,